Dobar dan i dobrodošli na kanal Tomina kuhinja. Danas za vas pripremamo domaće kore koje možete koristiti za mađaricu, jafa mađaricu ili belu pitu. U veću posudu dodati jedno jaje, kao i 100 g šećera i promiješati. Dodati 150 g margarina i dobro izmiješati viljuškom. Dodati jedan prašak za pecivo i nastaviti miješanje i još malo ga izniječiti. Dodajte jedan deo brašna od 450 g i počnite da mesite testo. Dodajte i 100 ml mlijeka. Kao i ostatak brašna. I zamesite na lepljivo testo. Ukoliko vam se testo i dalje lepi, uvijek možete dodati jako malo brašna. Testo podeliti na 5 jednakih jufki. Veću kesu od zamrzivača koristit ćemo kao srazmjeru. Prvu jufku izrolajte rukama da bude kao valjak. Zatim u kesu dodajte prvu jufku. I potisnite rukama. Čačkalicom izbušite na par mjesta kesu. I zatim oklagijom fino rastanjite testo. Gledajte da vam je svaka kora veličine 20 x 30 cm. Lagano rukama otvoriti kesu iznutra . Pa zatim makazama sasecite od gore i od dole. Preokrenite na pek papir i skinite kesu lagano. Ukoliko su vam ćoškovi neravni, samo prestavite pek papir preko njih i izravnajte oklagijom.
Prebacite u tepsiju lagano i pecite na 200 stepeni 10 minuta. Čim primetite da krajevi žute, vadite ih iz rerne jer kora mora biti više bela. Isti postupak ponovite i sa preostalim jufkama. Domaće kore su spremne. Hvala vam što ste gledali ovaj video, pišite mi u komentaru kako su vam se dopale domaće kore i da li ste ih ikada pravili. Ako vam se dopao video, ne zaboravite da bacite jedan like i da me zapratite. A od sljedećeg videa ja vam šaljem jedan veliki pozdrav.